Tuna BDF te hun i pe di ua. Huai BDF te hun zoh chiang a a nu la tel. Pathian ngaih la 345. Na za uh hia? Tu zingkal in khualpu i ginlou, i gintak lou lai takin hon omlouhsanna tungah BDF ten ka sun mahmah ua. Huai amah tungah ka hih theih uh om sun saptuam BDF numeite tengteng sik leh tangin a luang kuanin kon tuam di ua, huchiin ka hun uh kon zou di uh. Nun i nop lai ni teng toh, zang ni pal leh nuai sim lei pal lun. Kei de lungkham ka na mun leh ka ba hi. Aw i tangtawn khopi kalmuanna mun. Ngaihna veng e tatsate tuallenna mun. Lungkhamna leh lungdonnate om nawnlou dia ka na bei ta ding. Nun i nop lai pa bang Maban i pai tou nawn di ua, BIC, Biangtung Inpi Committee, chia Innkuan Committee, chia. Huaite'n hun hon nget ziak un, inntekte man hun i pe lai di uh. Tuni khon hoihtak hon bawlsak i Pa Pasian min a masa in phat masa uhi. Tuni ka tapa uh, ti dia mah ka sanggampa uh, khual in a hon sisan tungtawn a, ziat leh vei a, a gamla in a nai a, koute lusunna, kou innkuante lusunna hong sunpih dang pai tengteng, i Toupa Jesu Khrist min a bawn chibai BIC committee tangin kan bawl hi. Zanin ta lam dak 4 leh dak 5 kikal in BIC a ka chairman pa Upa Pi Chin Na Thawn in ang phone a. Del pa dia hoihna pin innsung buaina tuamtuam te kinei chiat hi a. Tuin kal dong in nu, i nu pa hoh ding chi leh hoh kuat kal a khat sikit chinchin. Tanau mel theite cha kikhel na kam hi a. Tuni in Kanan veng a, hattuam koutuamte, upate, pastor te fel ua. I ka sanggampa uh sihna tungtawn a program hoihtak leh YPA ten a poimoh bangkim, arrangement te bangkim nang bawlsak ziak zong a vel in hattuam upate leh member te leh YPA te tung kipahthu BIC committee min kan pulak kit hi. Biangtungte zong tawmta mahleng zong innkuan khat ngaihte lah innkuan khat sam chiang chin kang kiphut nimnem sam ua. Sawt nai seng lou. A sawt chu sawt tai leng a kal a kum bangzah mah khat function lou a om nungin kang kiform kit uleh, hichi in a sin ka si zeng zu men ka kei ua bangchi dan ni. Ei mi zong Pathian awi lou khat ka chi phialphial ua. Hileng a si dia kilawm. ngen tuna misipau khual ahihleh, kou innkuan ka kiphukhiat nung a, a si tengteng lah a naupang penpen hi a. A dangte kum 80 val, kum 70 val a si ngen bang hi a, tuni in hi ka sanggampau, ahihlouhleh ka tapau Bilun Khankhual Ngaihte kum 36. Hichia conductor ten gen mah bang tangval lai ahi a. A ngaihhuai lai ta hi, innsung khual a, ne leh ta hawl a, Kawlgam vaigam a zinna a, natna haw ta tuan hita zong sawtpi kem man lou. A saptuamte a be phung zong hoihtak a kive man lou. Ang tun zong sawt nailou na lekha kigial a tua zia hi. Lungsim bang pawng mahmah a. Hi leitung hi khualzinna ahi lel ta a. A haute henla, a zawngte leng khatvei i paisan ding hi a. Tuni a, hi ka tapau a si hun lou ta si chi mah leng, Pathian in a hun ta aman a la, a nop hun hun a la ahi ziak in Toupa min phat. Tuni a nu a pa be phungten khualpu pen tarik 8, nitaklam dak 4 dak 5 la ding ka hi chi leh, a saptuam mite ang i mu thei om lou di hi. Toupa'n i si di hun ang theihsa lou, Toupa min phat uh hi. I si di hun theihsa lou a, ahihman, kiging zing un chi ahihman hi. Tuni'n a dam laite'n, hi khualpu sihna tungtawn a, Pathian muhna leh Pathian ngaihna semsem i neih theihna dingin, Toupa'n i lak ah a thu hong gualzawl zel ta henla, kou biangtung innkuan committee kiste in, a siam mang om chiangin, mi bawl bangin tampipi bawl lou si leh zong hi, neu khat beng kibawl chi a. Discussion sawt tak i nei a, puanpi ni, belpi ni kichi a. Hilou ahi. Tawmte leng sumpi leh sum in sep maw neilou ahi. Na zosia sem thei man sum mah pi ni chi hi. Ka kithupuhna bang un, biangtung innkuan sunga, Churachandpur District sung Imphal tanpha a, a siam mang a bai leh, galna tamlou leng dangka 1000 ka chi ua. Tua mi pi ding leh, BIC office bearer te, Upa Ningkhozam, Upa B Thangpi, chairman pa pen innte man han dan in, unaupa Khupzalal, pen theu leng pai tawn dan hi, a sang thei penpen, galna sum tawm leh tam leh inn neite, a sang thei dia kilawm pen san sa leh. Tua khu ka hun zawna uh hi ding a, gen khial gen val, a pha ta leh, Pasian min na ngaidamna ka ngen hi. Tuni'n inntekte sam ta di ua, inntekte'n hiai bang hih nuam ung chiam na hih uh tutu leh, na hih nopnop uh i chi hiam? Nou hiai, kou hiai hi un, hiai hi un chiam. A kei leh pute chiam, kuate a chiam chihte hon kigensak lou un. Nou hoih na sak bangbang ua, na hun uh kizek dingin inntekte hun i pe ta hi. Tuni'n a mipi a zahte ka sanggampa a sihna tunga nong paikhawm na ka kipak mahmah. Huaiziakin ka pu'n thugenna nei masa in lou a zoh chiang in hun nei dia, a zoh chiang ka naute'n hun nei leh. Ka pu Ngaizalam ka sam di a masa pen hi na. Tuni'n ka tupa Singpu'n a hun masa ama dinga a hihna bang ama a angkhak in a hon piakna tungah, a pu bang hi kei mah leng zahna hon pia hita e ka chi a. Amah tungah masa in kipahthu ka hon gen masa. Tua banah tunia ka tu it tak Lunkhankhual a leitung hinna hong beina toh kisai ah mihing hihtheih khat leng omlou. Mihingte tua tute zong a si vek ding mah hi veve hangin, ahihhangin amah at pai masa na suak a, leitung natna satnate hangin a, hiai toh kisai a amah sunna leh a luang toh kisai vuina ding program bawl thei dinga hun hoihtak a hon pia i biak Pathian hon ittu hon nusia lou a masa in amah tungah lungdam thu ka puak ahi. a gamla leh a nai a hong paikhawmte tengteng tuni bang diak a i gam buaina leh haksatnate tulai khovel thil tung toh kisai ziak a total shutdown, i hotu i makaite'n hon puanna uh zahtak a i omna kal ah a neite leng, a neihna uh leh zangkha thei tuanlou, tha leh zung mah a hong pai a, theihtawp suah a hong pai a, itna toh hong pai khempeuhte i hondampa Jesu Khrist min in a vek un chibai ka hon buk ahi. Tuni'n a, hichibang hun ah pute chiat, zahna kipia bang sim a pute hun i kipiak a lungdamhuai mahleh pute va kisak lah luat hiam, khangluite bang zen a, a kuate hiam dan a kong biang khangluite bang dan a sat a hi phanphan dingin tulai a pute dinmun ah pute'n bangmah huchibang hihna leng i nei himhim kei a. Kisak theihna ding hiam, kiletsakna ding hiam i nei kei a. Pathian hing bete, Pathian thuawite, Pathian lam a kingate i hih man un tua kia bek hilou in a, i tulai i khosak touhna ah, i khotang hinkhua ah, YPA nungak tangval huan a saptuam i kilawikhawmna ah, saptuam a i hotu makai, i khoping chiat a, upa committee leh ministerial committee i chi hiam, hotu tuamtuamte na fel tak a hon hihna uah pute kisaklahna di hiam, kiletsakna di zang khat leng om kei, hichibang hinkhua i neihna tungah. Nidang lai in bel i khanglui a, i pu i pate zu toh sa toh, zu mun sa mun a om lai un bel a kisial phanphan ua, a kisial uh dungzui in i khanglui paidan a, ana hi hi mua pute bei in a, si zong kivui theilou khawng na na chi uh in huchibang in om ua. Eite huchi lou, pute, pu in a, hanzu leng tung khalou, huai ban ah hantoute leng vak khalou, tua bang in a sigalte leng, hankuangsuite leng kivak khalou, pute ading in a i hih ding om pi lou, himahleh deihsakna hon piakna tungah hong ding ka hi a, tuni'n ka tute tungah keimah diakdiak bang in chu mite bang a tute kankuah ding leh hihna ding in a ka hihna leh ka hinkhua leh ka khosak in leng a ban kei a, ka tute hon khotuah amau pasal hoih taktak, pasal kizen taktak ka tute ahi ua, amaute na pu hon it ua, hon khotuahna ua hichibang na om ka hi zaw a, ka tute, kuate hiam pau in a, upa pan va pau leh paisa san khat a zong a huh zou lou leh a panpih zou lou pa, a min pu a pu hihna nei leng lang lel, i pianphung a na hihna ka hih manin, a hang bel, a nu Ningkhoban hi, kou unau a a neu lam a, a neu lam a sim tou a, a nihna hi a, a neu pen ka naupa in hon paisan ta, amah leng ana si kei a, huai zom a a neu lam a, ahi a Ningkhoban hi. Tua ahih man a pute deihsakna hon piak hi thu a hong ding ka hi a, huaiziakin amaute ka tute hi, Pathian hehpihna toh muan zong muanhuai uh, pah zong pahtakhuai uh. Ahi hangin hinkhua masa, hun pai masa te ah, a khen chiangin ka na tai zeuhzeuh a, khenkhat a diakin a, a milai teng chi mai ning, Khualpu toh, Biaklal toh, Beben hiai teng bang chu ka tai kha zekzek a. Singpu leh a neu pen Sawsawn ahihleh chu i leitung nuntak leh khan leh vual khosakna tulai khankhua hi a diakin a kalsuan uh a zang a, a dim a. A milaite neu kha a hong lampial kha zek a, ka tai kha zekzek a. Zong, a theihsiam kei leh ka pu mahmah kei lou hon chi mai thei uh. A zan gitlouhna leh deihsakna toh itna tai. Tu chiangin Pathian hehpihna toh Pathian in thumnate hon dawngin hong pai hoih tou ua, a mel a puam zong uh zong tu bang a chu i et leh Biaklal lawi bang a, dim a dim kengkung mai mau kei bangin hai. A hui lai khawng a a mel hi dikdek gawng dim gen. Huchi ahih chiang a tu bang a chu a hong tun ni bang ua na haih si pa a haupih khial zomah lai ka hi. Huchibang a, hichibang in a, amau unau hiai a nu leh a u pen ana khosa ua, a u pa bang thei tawp suai in a, panchih takin nek tawm zon ana pang a, tua ban ah amau unau ho tua a vai gam ah Hyderabad ah a va khosa khawm ua, a va kikem ua, tua Khualpu bang kep leh don leh khoih in a om a, a diakin, tua Biaklal leh Sawsawn bangin thei tawp suai in a, Mangnu toh amaute'n thei tawp suai in pan hon la ua. A hong gimsiat lai a, doctor in a, a om lai bang non phone na uah et mai ahi. Hichi mai ka hi uh pu aw, ICU ah ka om ua, bangchi ding hon chi ua. Ken leng chimoh kisa leh i neih lou toh. Nong hichi dua nong kha chi ding ua, tua bangin na gamta ding ua, hichi ding a ka, a chih phenphan na ding a mite bang a, i sakhau toh sawk thei leh hilou, i lel toh leng, om, huchibang te dinmun lel phet phet a kihih manin a. Nong hichi ding uh, chi phanphan theilou in bang teng hileh, i maban, Pathian thu thu ahi in, sih leh manna a kikhel om kei. Huchibang a en mai dinmun a na om ua leh, hong lunggel un la huai mun a u leh nau i hiang bak. I mi sa ei kampaupih pawl, fellowship na om thou ahih manin tuate toh kikum un la, mun leh mual thu bang a leng haksa hiai a, sih leh man, chihmoh mitsin nung a, hiai lam a hong kipuak ding leh, huai mun a kivui a mun leh mual sen ding tungtang thu bang, buk kak un la a bang hiam a chih leh i neih lou toh. A zangkhai zaw deh leh leh tua mun a hih bangin leng hon ngaihtuah un, chi tan in leh ka na chi man ahi. Naute Sawson kiang a. A ziak a tawp a ka kihou leh Sawson bangin, i kei pu aw bang teng a chihmoh bang hiam i tuah tak zenzen a leh leng, a luang zaw hon puak lungsim a ka ngaihtuah ua, tua ban a hiai mun a om, ei mi ei sa hon deihsaktute, hanthotna leh panpihna toh kal hon suan zou sam na ding ka hi ua chu. Huai lai a ka kihou bang ua chu. Hong si mai ding, a luang kha, huchia, i chimoh nung a hon put hi dan phial a kihou in ka om ua. A den Pathian hehpihna in Pathian i dumna hon dawng a. Zingkal teng a ka thumna bang, nitak a ka thumna bang, zing devotion a ka thumna bang, Pathian in hon dawng hi ta chu. Ka thumna hangsan tawp a leng, Pa aw, a hinna nang thu thu ahi. Nang a di thil hithei lou khat leng a om kei. Misisa leh a kaithou pa, phakte hihsiangthou pa, zawte damsak pa Pathian. Na thilhihtheihna tawp neilou. Huai nei pa Pathian na hih ziakin amah tungah na deih bangbang in a damna hon pe thei na hi. Huaiziakin Pa van a om, kei hihtheihna neilou ka hih manin, ka nget hangsan tawpin leng, Pa aw, hiai ka tu it tak khualpu hi. Ahilou tawpin leng a hinna na deih banga kalsuan dinga na hon lemsak thil khat a om a leh leng, a chidam a inn hon tung dinga, inn muna, si leh manga om leh leng inn muna, hichibanga om dingin, chimohsa puaka omlou dingin hon kemsak in aw, chih ka thumna hangsan tawp hi. Pathian in ka thumna hon dawng ahi, ka chi ngam ahi. Huchiin hong tung ua, damtakin hong tun ni bang ua chu hiai a hong pai in a, amah leh amah bang hong pai thei a, lungdam huai mahmah. Tua zanin bel theih khollou in amau leng hon hilh man ngellou. Ken bel ana khol ding koi a, koi non hilh kei zen kha ua ka chi khempeuh na hilh man ding hilou in a ana om a. Hiai leng Pathian vaihawm, Pathian hehpihna ahih manin, lungdam huai, Pathian tungah kha siat ding om kei. Eite zong a si ding vek hiang, eite leng hichi a om hang. Leitunga i piankhiak leh a si ding mai. Ahihhangin i sih nunga i tangtawn a sawm ding. Tunin ka tu it tak khualpu bang kum 36 chauh ahi. Leitunga nuntak a tomlou mahmah. A sawt zaw a tawp om nawnlouhna munah bang i chi khosak di aw, bangchi ni om di aw, Jesu Khrist i chik leh tanga, vuak tanga simmoh bawl a om a, eng hou a om a, vuak tanga kilhlup a om a, zahkouna chiteng a thuak pa in i sik leh tanga a itna, a hon tatna ngaihtuah peuh leh a tangtawn, i tangtawn ding, mukimin dama om thei ding, kipak taka Pathian toh omkhawm thei ding hih manin, i hinkhua tomchik, kum 30 leh 6 e, kum 50 e, kum 60 e, kum 70 e. Hileleng a sawt kei himhim tulai a eite bang kum 100 dam bang tam sawt nei kichite i hih tak manin. Huaiziakin, hiai bangte kal ah tunin a sawt zaw ding i hinkhua vel hoih chiat lehang chih hi, kideihsakna leh ka hon gen beh sau hi henla, ka tute hi, ka pakta. A nu bang chu kizen khop mai, ka sanggam a kizen kei khop mai a. A neu lai chik, a neu chik lai ua sikul ka kai tung bang ua, a pa dam lai in a pa bang chu zen a, kizen chin za dang bang chu, a tate an kuang tengteng bang leh a kuang nen bang leh a chin za dang bang tu hui khawm a man la khawm a nia an ka sanggam tu a nu, a nu ma, nu bang chu naupangte kuang nen bang chu koi lak hui tite hilou. Huchi chin za dang bang chu a tate kuang nen bang hon hui a. An nek khit chu a uniform teng uh silhsak huchi khop a mi kizen chin za dang ngai a. A kizen tata bang in lon paisan baih a deuh ka chi a la ka i mahmah. a ziakin ei hih thei ahi kei a. Bangthei lou huai zaw kon gen sau thui mi mah hia. Pathian muanna leh Pathian i kohna, Pathian in zaw a hun chiang, ei a ding a kilawm chiang, hon phalna chiang zaw na hon sepsakna hi chih muh leh theih a om ziakin huai gen lang kawmin, tuni'n ka tupa'n hun hon piakna tungah lungdam mahmah kawmin hiai teng kon gen di. Pute nasep tulai i zat dan leh bang hiam in, pute uh na zaw zing chiang zing chiang pute leh tute toh kihouna tuam a kihou thouhna nung mipi program ah sau kon zang kei di, ka kipak e. Mi khenkhat in non hilh kei a, non phone kei a chi ua. Hilh a phone man di tei lou, ken leng theilou kei a. Kei leng auto hek kei chu. Service a pai mi non reserve un chin. Huai a, bang a, Rochung Bangla, Rochung Bangla thumna mual a hoh di chi un chin. A chih leh va hohpih, hiai ka insakte uh ahi a. Amah a tanaute uh, naupang khat bang a hiai kholak natna in a huam khak mah. Kholak natna chi un chin huai thumsak leh huai Rochung Bangla kha thumsak thei pa kiang a va hoh ka hi ua. Ka va hoh leh kha, i cha va om, ka va om uleh. Amah a thumsakna nei pa kha huai Rochung Bangla sak lam pek a mai cha ka va na ngak ngak ung a chi leh. Soson in kha hon phone in chin. Kou khual buai ahi in a nak si ahi, a chi a. A chih leh kei leng lam kina delh. Huai kei leng ngaihsak nawn man lou, a kou bang a kik di ta chi, a na, nong kik theihna, nong kik ua. Ka chi suk a ka taisan gawp suk ka. Nong kik dandan, nong kik dui mai. Ka chi toh taisan ka thua. Ka tai suk vengveng in. Inn lam kina delh. A chih leh kou Lalte na tung man ua. Kina delh in. Inn ka tung leh ana bei khin tai a. Ken leng theilou. Mi leng theilou di uh mah hi, huaiziak a kuamah kimohsak di omlou, i theih hun hun a i kidelhpih in kha hoih hi zaw ahi, chih kha kon gen dia maw. Huaiziak a kha, amah kha den a ka pu gen bang a fel a fel in chin, nasep bang chu fel a fel, cement work khawng, nidang a na sem khawm ka hi ua. Kou Thangpau Lianthang nung zui khawm khawng, kou Suangin Suan nung khawng ka zui ua, chu fel a fel. Ahihna zar a siam bang leng a bu ka nu a dia bawlsak a sing ngen in a. Ka pathawnte sing nawt nai ta van nawt a. Huai bang leng om lai ding a. Lai teng khawng kon gen ding, kei leng tanchin thei sau lou. Kem kha tam lou ka hih ziakin a Hyderabad a ka sanggamte'n kem kha uh ahih ziakin a, tun a, a lianlian in a, a banban in a kikhel di ua. Ka nu apan in a huai zoh chia. Ken kon la nawn dia ka pathawn in a hun tawmna ken kon pe deuh chi'n a hun zohna kon nei di ua. Ka unau mi pasal ngen nga himahleh ung, mipi ei kileh, mi lamet in a pasal ngen nga chu, bang hiam gintakna khat chi mai ni, lametna koih bangin sem suah zou lou. Kou leh kou leng haksa pipi ai chia ken kai tou ka hi ua. Hichibang dinmun a ding dia leng kikoih ngeilou. I hih tawm ngen ahih ziakin a ka theih dandan in kon gen dia, na theisiam un lan. Hyderabad a kou nek leh tak zonna ziakin a, ka vek un ka va om ua. Kei toh, ka zi toh, ka nau Soson toh, tua ka ua. Ahi a, ka li un ka va om ua, kou nasem a kuan, ka kuan vek chiang un ka ua in, inn khawng a, an khawng ana huan in. Office a kipat a, inn gim tak a hon tun chiang a, bangmah huan tawm ngailou, meh bang min sa in ana koihsak diam zel a. A gen nop mahmah, naute nasem chih leng om tuan lou, innsung a nasem fel takin ana hihsak zel a. Huai khawng ka theih chiangin a, khen chiangin ka, ei lam kingaihtuahna ka siat thak bang a suak a, paisuk nawn bang leh thawm a huai mahmah dia. Tutung hong damlouh a kipat tung chih leh February kha lak khawng ahi a. Aman a im im zaw ahi dia. Ei buai di khawng ana lau ahi dia aw ka chih in ka lungsim in kou nau thum toh, ka zite toh, chihna hospital a ka om chiang kou om ka thum un ka kihoulim laklak zel ua, a kua bang va kuppih di om tuan lou chihna, heutu ei kei leh, ai, ECF te huai lam a ka kipuak nau, ei saptuam lian tuamtuam kuamah ki om lou in, ei mi Christian Fellowship ka chi ua, huai a, pau tuamtuam, nam tuamtuam kigawm khawm, biakna kipawlkhawmna ECF, huai a kipawlkhawm ka hi ua. Huchia hong damlouh chiangin, inn lamte kon thuzak zel ua, ka nute, ka paneute, ka ute, ka nite, ei kei leh mi tuamtuam. ka hih zel a ka pute. Amau leh a gal a mai chiang a lawh ngaihdan theilou in a, i chin. Ka hih theih dandan ka pang chiat ua, amau leh lungkham mahmah ua. Thumna khong ka nei zeng ua. Pathian in thumnate hon dawng zel a. Ka kipuak lut uh, amah a damlouh luat takin damdawi inn ah ka va kiatsak ua leh a gil ultrasound in hon la ua. Huai ah sin lam buai ahi in, huaiziakin a admit ni un hon chi ua. Ka va ki-admit ua, a gil a tui hon la khia ua. Huchiin, ni bangzah hiam ka om zoh nung un a, doctor in hon discharge khia in a, kou leh huchibang nidang a hat, nidang a hat nawn di sa in, i chi in a, ka kai dandan ngei un office khong ka kaisan nawn ua, aman leh sep theihtheih sem in i chi in a, in a, ana om a. Huchi leh sawtlou, kal khat kal nih khong pai zoh nung in a, a hon buai nawn a. Huchi leh kou leh kiatsak nasa, a test bang tui bawl nasak nasa i chiang in a, doctor pen kiang mah nai in, aman bang ngaihdan nei a chih dong in a, ka kik nawn ua, amah kiang a ka va kiatsak uleh, hiai zaw, damdawi kon gelhsak dia admit ngailou ahi chi'n hon kiksak a. Huchilou sawtlou, kal khat kal nih khong hal mah in a, amah la hon chal deuhdeuh ahih chiang in a, chi'n a, huai nu kiang mah, doctor nu Aparna ahi a, Sangkhia Hospital private ahi a, huai a ka va kiatsak nawn ua, aman a sisan khong bang tuamtuam khong hon test leh, a platelets count khong tawm lua, 7500 khong ahi a, ei mihing normal, a mimal te ei tu khong a te a dia kha 100000 val khong poimoh ahi.